Kula-kula Barbanua sabarataan, batamuan pulang wan ulun Aziza wan Ada Aisyah di sini. Ada Aisyah di sini. Ada duo A kita. Duo A, bujur, duo galuh. Bujur banar. Nah, kula-kula Barbanua sabarataan nang kaya biasa nang mangawani bubuhan pian lah. Kami handak mahabarakan nih habar-habar nang tajadi samingguan ini di banua Kalimantan Selatan. Bujur. Nah, Jah, nang di hari ngini lah, lawas kita kada badapatan, Jah lah. Bujur. Pian lah lawas lah kada badapatan lah. Ayo, lawas ulun kada tiap minggu pang badapatan lawan bubuhan sidin nih. Tapi Jah, apa habar pian, Jah? Baik, alhamdulillah. Aisyah, kayapa habar? Alhamdulillah, baik jua. Ini mudahan kula-kula barataan jua habarnya baik barataan. Amin. Lawan kita handak mahabarakan, banyak habar-habar kita nang handak kita habarakan lo, Jah lah. Salama tadi Azizah bapadah, samingguan ngini kayaknya banyak banar Banjarmasin, Kalimantan Selatan ngini paristiwa-paristiwanya. Inggih, mudahan baik-baik aja habarnya lah, insyaallah. Wan jua spesial, kaina di akhir kami handak mahadirakan lah nang kaya biasa narasumber. Narasumber, gasan babagi kisah, ilmu wan insight-nya gasan kita sabarataan lah, kula-kula lah. Nang mana kita handak membahas apa, Aisyah? Hari ini kita membahas karena Rabiul Awal, Rabiul Awal, bulan Maulud, ini waktunya gasan kita baayun maulud. Nah, kula-kula tradisi budaya nang hanya ada di Banjarmasin, Kalimantan Selatan, banua kita. Nang mana kita bangga banar lah. Inggih, bujur. Tapi pas banar amunnya di bulan September ngini selalu ada yang namanya tradisi baayun maulud nang diadaakan jua dalam rangkaian HUT dari Kota Banjarmasin. Nah, bujur banar. Gasan urang-urang Banjar, nah, kaya itulah. Nah, handak baayun maulud, nah, itihi kami sampai akhir kaina. Tapi kita mahabarakan dulu, Aisyah lah. Inggih, bujur. Jadi, buhan pian jangan kemana-mana, tatap mangawani kami di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babahasa Banjar. Kula-kula barataan masih lawan kami badua di sini. Bujur banar. Kita mahabarakan kisah nang palambayan dahulu, Jah lah. Inggih, nah, ada napa ngitu, Aisyah? Nah, nang ini, Jah ai, samalam tu ada habar helikopter. Inggih, helikopter nang ini ada helikopter banumur BK 117 D3 nang hilang kuntak, jar. Lawan jua diparkiraakan nang ini tagugur di hutan Pagunungan Maratus, Kacamatan Mantiwi, Tanah Bumbu sana. Jadi habarnya ngini lah, habar hilang kuntak helikopter nini ditumpangi ada urang-urangnya di dalamnya, Jah. Jadi urangnya nang ini ada badalapan, lawan supirnya jua, pilotnya nang kaitu lah. Ini ada bangaran Haryanto, kejadiannya ini parak jam 12 tangah hari oleh manajer Sapti Airnav Banjarmasin nang bangaran Zikra. Jadi nang kaya apa gerang habarnya lah, nang samalam jarnya helikopter nang ini tagugur. Bujur, lagi rami banar jua. Lagi rami banar. Nah, ini berarti kita ada info lanjutannya nang kaya itu, Aisyah lah, kita itihi dulu. Bubuhan Rescue USS Batulicin wan Kantur Pancarian wan Pertolongan Basarnas Banjarmasin manuju ka wadah kuntak tarakhir hilikuptir di Kacamatan Mantiwi. Ujar Kapala Basarnas Banjarmasin, I Putu Sudayana, bubuhan anak buahnya nang bejumlah 40 orang kikira sudah sampai di tampat nang dituju kurang labih jam 7 liwat 20 malam pada katinggian 318 darajat matan USS Batulicin. Andakannya 71,5 kilometer atawa kurang labih 7 jam. Imbah itu pamandiran paampihan, helikopter di andakan 4 pal matan banyu tajun Mandin Damar. Habar kajadian, helikopter BK 117 D3 ampun S Indo Air tulak matan Bandara Kotabaru handak ke Bandara Palangkaraya. Diparkiraakan sampai jam 10 liwat 15 baisukan. Tapi pas 8.54, paampihan bakuntikan lawan radio VSEF Bandara Kotabaru. Imbah itu, Airnav Kotabaru menyelajurakan ke Airnav Banjarmasin, nang imbahnya manarusakan pulang ke kantur SAR Banjarmasin. Ngaran pilot wan panumpang helikopter nang hilang kuntak, nang itu Kapten Haryanto, Engineering Hendra, Mark Warren, Yudi Febrian, Andis Risa Pasulu, Santa Kumar, Kaludin Kuito, wan Iboy Irfan Rosa. Hinggan habar ini disampaiakan, bubuhan SAR masih rahatan di parjalanan ka lukasi ditamuakannya helikopter. Kaadaan Pagunungan Maratus nang rimbun wan kadada sinyal talipun manjadi masalah di lapangan. Kula-kula sabarataan, kita balik pulang ke habar nang selanjutnya. Ini mengenai pupuk basubsidi balarang. Nah, ujarnya kenapa pulang inilah? Jadi ada Ditreskrimsus Polda Kalsel itu bahasil mengamanakan sabuting truk lah bamuatan pupuk basubsidi nang dijual baasa di atas harga nang sudah ditantuakan. Nah, ada pulang nih kisah naik pulang. Oknum-oknumnya nang manjual harga balarang kaitulah. Parbuatan ngini marupakan tindak pidana lah kula lah ekonomi wan malanggar Undang-Undang Darurat Nomor 7 Tahun 1955. Nah, nang kaya apa gerang kisahnya nang ini lah? Langsung sudah ada jua tindak pidananya, kita itihi habar nang sauting ini gasan bubuhan pian. Ditreskrimsus Polda Kalimantan Selatan berhasil mengamankan sabuting unit truk bamuatan pupuk subsidi wayah malaksanakan patroli di Kabupaten Tanah Laut. Wayah diperiksa, sopir mengaku mengangkut 60 karung pupuk NPK wan 100 karung pupuk urea basubsidi masing-masing 50 kilogram. Pupuk tersabut barasal matan hulu Sungai Tangah nang dibawa ka wilayah Tanah Laut wan pupuk dijual dengan harga labih larang matan harga iciran tertinggi. Wayah ini barang bukti barupa truk wan bapuluh karung pupuk sudah diamanakan Ditreskrimsus Polda Kalimantan Selatan gasan pamariksaan labih lanjut. Panjualan pupuk basubsidi di atas harga iciran masuk dalam perbuatan tindak pidana ekonomi sesuai Undang-Undang Darurat Nomor 7 Tahun 1995 sarta Peraturan Mantri Pertanian Nomor 15 Tahun 2025 tentang tata kalula pupuk bersubsidi. Ini kita membahas wahini, Jahai, ada jua cuaca, Jahai. Amun di Banjar gini lah karhutla musuh kita nang kaytu nah lah. Jadi ini sehari kadada hujan lah, intangan nang rancak karhutla di Landasan Ulin Selatan, Kota Banjarbaru, ada kamandahan di sana, kamandahan pulang nang ada di sana lah. Asap tabal wan sadikitnya ada titik banyu manjadi kandala patugas malakuakan pamadaman kamandahan di sana ngitu. Nggih, nah kita itihi gin dulu lah habarnya nang kaya apa gasan bubuhan pian sabarataan. Maski sudah ada hujan daras salawas 2 minggu ngini, Kota Banjarbaru masih balum kawa lapas matan ancaman kamandahan hutan wan lahan atawa karhutla. Nang paling hanyar, kajadian karhutla di intangan rawan di RT 3 Kalurahan Landasan Ulin Selatan, Kota Banjarbaru. Tutal ada 5 hiktar lahan barvegetasi purun tikus tabakar, kada jauh matan parmukiman panduduk. Katua Masyarakat Paduli Bancana Kalurahan Landasan Ulin Selatan, Hendra, mangatakan karhutla bamula pulang. Dalam pananganan ngini, pihaknya tarkandala titik banyu. Salain ngitu, rilawan jua bafokus manjaga lukasi karhutla kada manyabar wan kada baparak ka parmukiman panduduk. Di samping itu, dampak akibat karhutla ngini manyababakan kabut asap nang manyalimuti sabagian ruas jalan intangan ka Palaihari, Kalurahan Landasan Ulin Selatan, Kota Banjarbaru, maski kada tapi tabal. Patugas maimbau warga sakitar supaya tatap waspada wan kada malakuakan aktivitas nang mamicu karhutla. Upaya pancagahan saparti kada mambanam ratik sambarangan wan malaporakan mun malihat titik api, ngini sangat panting dilakuakan. Nah, kula-kula sabarataan, hanyar sadikit habarnya kami sampaikan gasan bubuhan pian. Imbah ini banyak lagi habarnya, jadi bubuhan pian jangan kamana-mana, tatap kawani kami di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babahasa Banjar. Kula-kula masih mandangani kami di sini. Bujur banar. Di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babahasa Banjar. Tadi kita bajanji, Jahai, masih sadikit jar Ajijah tadi tuh habar nang kita habarakan gasan bubuhan pian barataan. Ada habar napa pulang gerang, Jah? Nah, habar nang sauting ini lah, Aisyah, ini mengenai patani tanam jagung di tanah pahumaan, kula-kula ai. Jadi ada habarnya, inggih, hasil kataman banih badikit lah, kula lah, patani di daerah Handil Kiai, Kelurahan Bangkal, Banjarbaru, itu mananam jagung di tanah pahumaan saluas 15 hiktar. Alih tanam ngini batujuan gasan mambantu patani mambanyakakan hasil katamnya wan manambah nyaman hidup buhannya jua. Nah, kita itihi lah nang rancak bahumaan. Bujur, ujarnya nang kaya bahuma, nang kaya apa gerang kisahnya lah, habarnya nang kaya apa, langsung aja ngini nah gasan bubuhan pian barataan. Buhan patani di dairah Handil Kiai, Kelurahan Bangkal, Banjarbaru, bawani baalih mananam jagung di tanah bakas banih atawa pahumaan. Cara ngini ialah nang panambaian digawi wan kulihi dukungan matan bubuhan pulisi, tautama pulisi Banjarbaru. Alasan parubahan ngini ada babarapa, nang kaya cuaca nang kada manantu, wahini nang rancak mahaur banih nang handak dikatam. Selain ngitu, kaadaan tanah di babarapa pahumaan jua dianggap cocok gasan jagung. Saurang patani, Sanusi, mamadahakan, pananaman jagung ngini ialah nang panambaian digawi. Imbah ini diharapakan kawa manutupi karugian kataman banih sabalumnya wan manambah nyaman hidup patani. Selain itu, Wakil Kepala Polisi Banjarbaru, Simanjorang, mamadahakan, alih tanam ngini ialah sabuting idabul gasan mambantu patani manambahi hasil kataman wan nyaman hidup buhannya. Kada hanya ngitu, buhan polisi jua mambari bantuan babantuk bibit unggul, pupuk, wan pandampingan pananaman. Jumlahnya ada 15 hektar tanah pahumaan ditanami jagung. Salawas maharagu tanaman, buhan petani pacangan digamit sampai mangatam. Diharapakan imbah pada kerjasama ngini, patani kawa banyaman hidupnya di Kalurahan Bangkal, Banjarbaru. Habar nang ini gasan bubuhan pian nang rancak di jalanan, jalan-jalan nang pina balubang, ya lo. Nang itu rawan banar ja yang namanya kecelakaan. Bujur. Bujur ya lo lah. Nah, tapi kali ini supaya kadada nang kecelakaan, jarnya Babinkamtibmas wan juga warga ini bagotong royong. Bagotong royong manambal jalan Garuda Kota Banjarbaru nang rusak lawan jua nang baluang di dalamnya. Nah, marga banyak pengendara nang kecelakaan di jalan ngini supaya kadada lagi nang kecelakaan. Bujur. Ya lo. Jadi sama-sama warga nih bagotong royong kaya itu lah. Nah, luar biasa berarti kesolidaritasannya. Nah, bujur banar. Buhan warga Jalan Garuda. Nang kaya apa gerang habarnya, langsung aja yang ini gasan pian barataan. Warga di Jalan Garuda, Kalurahan Landasan Ulin Timur, Kota Banjarbaru, bagotong royong wan Babinkamtibmas, satampat malakukan aksi gotong royong manambal jalanan nang rusak wan baluang. Aksi ngini marupakan inisiatif Polsek Liang Anggang gasan maningkatakan kasalamatan wan kanyamanan pangandara nang malintas. Di intangan jalan, sabarataan Babinkamtibmas wan warga antusias wan bakarja sama mamakai paralatan nang saadanya saparti cangkul, sekop, wan garobak gasan maangkut material barupa batu, pasir, wan semen gasan manutup jalan rusak wan baluang. Warga, Miswanto, mangataakan jalan Garuda ngini manyampaiakan rawan kacalakaan, marga banyak lubang nang manganga. Bahkan samingguan ngini sudah ada lima pangandara nang kacalakaan. Dangan adanya kagiatan ngini mampu mambantu mamparlancar arus lalu lintas wan mancagah kajadian nang sama. Samantara Kapolsek Liang Anggang, Kompol Imam Suryana, mangatakan kagiatan ngini marupaakan bantuk antisipasi wan pancagahan tarhadap kacalakaan lalu lintas di Jalan Garuda ngini. Kainanya kapolisian cagar malakuakan pangacikan tarhadap sajumlah jalan wan panambalan pacang tatap malibatakan masyarakat dalam satiap kagiatan. Imbah babarapa jam digawi, lubang-lubang nang manganga barhasil ditutup. Nah, kula-kula sabarataan sudah pian itihi lah habar-habarnya. Mbah ini kita ada pulang habar mengenai tari kuda gipang, kula ai. Nah, gasan bubuhan pian nang tahu habarnya, tetap kawani kami di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babahasa Banjar. Kula-kula barataan masih mangawani buhan kami di sini di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babahasa Banjar. Nah, kali ini ja kita karena lah Habar Banua ngini banyak kisah-kisah, banyak habar-habar budaya, tradisi nang ada di Kalimantan Selatan. Seni jua bujur. Nah, Banjarmasin, Kalimantan Selatan ini banyak bisi budaya-budaya ngitu ja. Bujur banar. Salah satunya, Isya, nang kaya habar nang sauting ini ada nang ngarannya lah, kula lah, mun bubuhan pian tahu nih lah, tari kuda gipang. Kuda gipang lah. Bujur, wan kita harus babangga jua karena kuda gipang ini diusulakan masuk budaya tak benda di UNESCO. Mudahan kena prosesnya lancar kaya itu lah, bujur. Masuk kaya itu nah, warisan budaya tak benda. Nah, jadi kula-kula lah, tari daerah kuda gipang matan Kalimantan Selatan nang pun kita sabarataan lah diusulakan didaptarkan jadi warisan budaya tak benda UNESCO Parsarikatan Bangsa-Bangsa. Idabul ngini diadaakan melalui cara karjasama babarapa pihak, nang kaya lawan nagara Suriname, lawan jua nang parak wan mirip sejarah wan budayanya lawan nagara kita jua. Nah, buhan pian rancak malihat tari kuda gipang nang ada kudanya. Nah, bujur banar. Inggih. Lawan ngini bangga banar kita amunnya sampai kawa masuk ya lah. Bujur. Masuk jadi budaya tak benda di UNESCO. Luar biasa. Jadi harus kita kawal tarus nih parkambangannya nang kaya itu, Aisyah lah. Kita itihi gin habar nang sauting ini gasan bubuhan pian. Tari kuda gipang nang jua dikanal lawan sambatan kuda lumping ialah kasanian nang baisi hal gaib wan budaya dairah. Baasal matan budaya Jawa nang sudah manyatu lawan masyarakat di Kalimantan Salatan. Kasanian ngini sudah jadi warisan nang banilai tinggi ulih masyarakat banua. Pangajuan ka UNESCO sabagai warisan budaya tak benda digawi baimbai lawan nagara Suriname, marga masyarakat katurunan Jawa di sana jua maadaakan tari ngini sabagai bagian ciri budayanya. Gasan palastariannya, pamarintah Parupinsi Kalimantan Selatan pacangan barancana maadaakan partunjukan atawa panampilan kuda lumping ngini. Kada hanya gasan malastariakan kasanian, tapi jua gasan malindungi tari kuda gipang kalu pina diakui nagara lain. Diharapakan kasanian ngini kawa jadi ciri budaya banua wan bangsa, sarta jadi alat pamarsatu masyarakat di tingkat nagara maupun dunia. Wayah tahun 2017, kesenian tari kuda gipang ditatapakan sebagai warisan budaya tak benda negara kita, Indonesia. Nah, ini jua gasan maningkatakan yang namanya budaya baca atau literasi kita nih harus tinggi jua. Nang kaya apa? Jadi ada salah satu caranya nih, Jah. Ada dari Dinas Perpustakaan wan Kearsipan Kabupaten Kotabaru malaksanaakan lomba batutur tingkat SD wan jua MI. Nah, kagiatan ngini batujuan gasan maningkatakan budaya baca sekaligus jua malastariakan kakayaan carita rakyat Nusantara. Jadinya nih batutur, bakisahan di sana. Inggih, menambah literasi sajak dini kaya itu, Aisyah lah. Tapi dasar rami pang buku-buku dongeng, carita rakyat Nusantara. Inggih, nah kaya apa yu lah, kakanakan SD, MI ini kaya apa, sidin tuh batutur, bakisah, balumba berataan lah. Ini dia habarnya gasan bubuhan pian. Sajumlah anak tampil pacaya diri di lomba batutur nang barlangsung di Gadung Mahligai Pemuda Kotabaru. Bamacam carita rakyat Kalimantan Selatan dibawaakan saparti legenda Putri Junjung Buih wan Hikayat Saijaan. Di muka panggung, talu ikung juri matan kalangan pamarhati seni wan pagiat literasi mambarikan panilaian baik matan panampilan, ekspresi, sampai panguasaan carita. Total, ada 21 ikung peserta nang maumpati lomba ngini. Parlombaan diadakan Dinas Parpustakaan wan Kearsipan Kabupaten Kotabaru gasan palajar tingkat SD wan MI. Sekretaris Dinas Parpustakaan wan Kearsipan Kabupaten Kotabaru, Asriadi Sulaiman, mangatakan kagiatan ngini bartujuan gasan maningkatakan budaya baca sakaligus malastariakan kakayaan carita rakyat Nusantara. Samantara ngitu, peserta matan SDN 2 Rampa, Nur Sofa Fadila kaluar sabagai juara pertama dalam lomba ngini. Selain mendapat piala wan duit pambinaan, selanjutnya Sofa jua mawakili Kabupaten Kotabaru ka tingkat nasional. Kula-kula kita balik pulang ka habar nang selanjutnya tadi mengenai batutur lah. Ini masih berkaitan jua. Apa tuh? Tapi badongeng, kula-kula ai. Badongeng lah. Badongeng, memaraki dunia dongeng lah, jambatan menuju kelakuan baik wan mengurangi kecanduan HP atawa gawai lah, kula-kula lah. Nah, mandongeng ini labih pada hanya hiburan. Dongeng tu ialah jambatan nang mahubungakan kakanakan lawan kebaikan. Pikirannya bagus, wan parasaan jadi nyaman jua membaca dongeng nih. Mandongeng tu lah, inggih. Mandongeng pulang, kita itihi pulang habarnya gasan bubuhan pian. Di zaman canggih nang saraba hancap ngini, kakanakan bilang kada tapisah lawan HP atawa gawai. Layar nang bacahaya sing tarangan jadi kawan setia mangganti buku wan kakawanannya. Tapi wayah ada sarangan bamacam model alat ngitu, ada sabuting warisan bahari nang kada hilang dimakan zaman wan tabukti ampuh mambaiki kalakuan kakanakan, yaitu mandongeng. Labih pada hanya hiburan, dongeng ialah jembatan nang mahubungakan kakanakan lawan kabaikan, pikiran maju, wan parasaan nyaman. Mandongeng atawa bakisah ngini baguna banar gasan kakanakan baganal, tautama gasan tiga buting pandukung, nang kaya manambah kapintaran wan idabul, mambaiki kalakuan wan parasaan, lawan manguatakan rasa badingsanakan. Salain ngitu, dongeng jua sabagai panghalang kacanduan HP atawa gawai gasan kakanakan. Saurang pendongeng, Ibu Enik Mintarsi atau labih dikenal lawan kiauannya Bunda Enik, mamadahakan dongeng datang sabagai nang dihadang-hadang wan hiburan. Pakai mandongeng, kuitan kawa maalihakan parhatian kakanakan matan HP atawa gawai ka dunia nang labih nyata wan mandidik. Dongeng banyak banar kagunaannya. Buhan kuitan diharapakan maadaakan lagi kabisaan mandongeng gasan pandidikan anak. Buhan kuitan diminta manyiapakan waktu saban hari, maskipun hanya saparapat jam atawa 15 menit. Duduk basama wan bakisahan. Biarkan kakanakan asik lawan kisah dongeng wan patualangan. Nang paampihannya mambantu buhannya baganal jadi urang nang baik wan cangkal, lawan jua pacangan manjadiakannya baganal sasuai lawan umur wan otaknya. Dongeng kada hanya kisah, tapi jua tabungan gasan masa depan kakanakan. Nah, kula-kula barataan, ngitu tadi lah mambahas mengenai mamaraki dunia dongeng. Bujur. Bahari Jijah didongengakan lah lawan kuitan. Didongengakan ulun, dasar rami banar, amun kawa sehari lima kali ulun didongengakan. Didongengakan tarus tu pang ya lah. Jadi ini gasan jua mahimungi hati. Bujur banar. Kakanakan tuh jadi imajinasinya jua terasah kaytu nah. Wan jua pasti banyak manfaat wan kagunaannya. Banyak manfaat kagunaannya. Tapi nih, kula-kula barataan, kita masih ada lagi habar-habar nang lain, Jah lah. Kita simpan dahulu, bubuhan pian jangan ke mana-mana, tetap lawan kami di sini di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan bebahasa Banjar. Kula-kula Habar Banua sabarataan, masih mangawani bubuhan pian, sadikit lagi habarnya kami sampaiakan lah. Jadi bubuhan pian nang penasaran, tatap duduk di muka TV bubuhan pian sambil mawadai, sambil mangopi di kamarian ngini lah. Bujur banar, santai-santai ja bubuhan pian lah. Nah, ada habar apa lagi? Habar nang ini tadi ada, Jah lah, badongeng. Imbah itu ada jua kisah seni. Ada apa tadi, tari kuda. Bujur, kuda gipang. Kuda gipang. Nah, nang ini masih seni jua, Jah. Nah, apa tuh? Masih seni jua, tapi nang ini masuknya di musik. Nah, jadi sebagai wadah batamuan antara warisan wan jua gaya hanyar, Lomba Musik Daerah Indonesia tahun 2025 ini datang ada di panggung Siring, Balai Kota Banjarmasin. Nah, judulnya ngini, Jah ai, semalam lah ngini, ini sudah dilakuakan ja, sudah dilaksanakan di Agustus semalam. Inggih, rami banar lah. Inggih, rami banar. Jadi ini bajudul Antasan Banjar Ethnograph. Jadi lomba ngini diadakan selawas 3 hari, mulai dari tanggal 29 sampai 31 Agustus 2025 samalam. Nah, ulun lihat jua banyak di sosial media rami banar orang-orang manonton lah. Nah, nang kaya apa gerang? Kita itihi dulu lawan bubuhan pian sabarataan habar nang sauting ini. Puluhan seniman matan Kalimantan Selatan, Timur, Barat, wan Tengah handak manampilakan ulahannya nang baasal matan akar budaya lawan gaya hanyar supaya labih parak lawan bubuhan pamuda. Ngitu hasil matan gawi basama Kamantrian Kabudayaan Republik Indonesia, Pamarintah Parupinsi Kalimantan Selatan lawan Pamarintah Kota Banjarmasin, lawan bantuan bubuhan seni wan lambaga pangalula musik dairah. Lomba ngini bajudul Antasan Banjar Ethnograph, nang jadi lambang batamuan bubuhan pamuda, dairah, wan warisan lawan gaya hanyar. Kada hanya manampilakan musik dairah, jua maadaakan diskusi parihal maulah buku, konten, wan simpanan musik dairah. Gasan maulah kelompok musik dairah nang baik wan nahap, mulai maulah, mencatat, sampai mambagi hasil ulahannya. Lomba Musik Daerah Indonesia 2025 ngini kada hanya gasan parayaan seni, tapi jua model kasadaran diri sabarataan gasan manjaga wan mahidupakan warisan budaya. kula-kula kita balik pulang mun tadi masalah musik. Musik nih berarti munnya urang Banua lagu Banjar ya. Lagu Banjar. Nah, ini pas banar habar nang sauting ini ujarnya peluncuran lagu Banjar khas Kotabaru. Nah, nang mana bubuhan pian nang dari Kotabaru nang kaya itulah nih sekali ujarnya banyak lagu hanyar. Oh, lagu hanyar banyak di Kotabaru. Inggih, gasan mawitakan lagu daerah kaya itulah pengarang lagu Kabupaten Kotabaru ini menampilakan kumpulan lagu-lagu Banjar. Nah, nang kaya apa sidin maulahnya atau ada di-spill kah lagunya? Nah, bujur banar, langsung aja kita itihi. Habar nang sauting ini gasan bubuhan pian. Di Festival Budaya tahun 2025. Imbah 2 tahun kada baulah karya, pangarang lagu Kabupaten Kotabaru ada pulang maulah babarapa lagu Banjar. Kumpulan atawa album bajudul Balahindang Dundang Saijaan 4 ditampilakan wayah malam Malanta Banua di panggung Lomba Budaya Saijaan 2025. Sasuai lawan judulnya, album ngini baisi 10 lagu Banjar gaya Kotabaru lawan janis wan tema mulai cinta, budaya, sampai piknik. Hebatnya, matan lima pangarang lagu nang maulah, dua urang ialah pangarang hanyar. Kapala Bidang Acara Partunjukan Parekraf Dinas Pariwisata Pamuda wan Olahraga Kabupaten Kotabaru nang jua Katua Cabang Persatuan Artis Panyanyi Pangarang Lagu wan Pamusik Republik Indonesia atawa disingkat Parpri Kabupaten Kotabaru, Rudi Nugraha mamadahakan, proses maulah album ngini mamakai waktu sakitar 6 bulan, mulai pambuatan lagu sampai videonya. Salain mambari kasampatan lawan pangarang lagu daerah sini gasan bakarya, pambuatan album ngini jua gasan palastarian lagu dairah. Album gabungan ngini dimasukakan wan disimpan ka dalam flashdisk nang dibagiakan gratis lawan bubuhan tamu. Sabarataan lagu di album ngini jua pacangan disetel di mana-mana agar kawa didangarakan masyarakat banyak. Nah, kula-kula tadi sudah kita itihi lah habarnya, kita balik pulang. Aisyah ada habar apa pulang? Habar nang ini masih lawan jua jahai, masih tradisi, masih budaya jua, tapi nang ini kain. Kain pulang lah. Kain kita lah. Pulang. Tapi nang ini kain nang ini lawan kawan-kawanan kita nang disabilitas. Kawan-kawan disabilitas kita ini nang baisi kakurangan di awak, kaya itulah kada baarti kadada badaya. Bujur. Jadi bubuhan sidin yang ada di Banjarmasin nang ini nang kakurangan di awak maumpati pelatihan maulah tas kain sasirangan dan jua nang inilah kain dairah Kalimantan Selatan. Kita tahu sorang kaya itulah. Bujur. Sasirangan ngini khas dari wilayah kita. Nah, diumpati oleh bubuhan nang tuli wan jua gangguan jiwa, Kalimantan ngini kada hanya melatih kabisaannya aja, tapi jua manimbulakan rasa percaya diri bahwa bubuhan kawan-kawan kita ngini sanggup bakarya wan jua hidup saurangan. Bujur, yang pastinya setiap kekurangan ada kelebihan. Bujur banar. Itu pang manusia. Bardaya, lah. Ya lo. Yang penting kaya apa caranya bardaya wan bermanfaat gasan urang banyak. Nah, salah satunya mengenai cara ngini kita itihi dulu habarnya gasan bubuhan pian. Saikung-saikung kakanakan panyandang cacat mulai manulis gambar di atas kain putih nang tabantang. Lawan pahatian bujur-bujur, buhannya maukur, manggambar, manatak, sampai manjahit saban bagian lawan bahati-hati banar. Kada hanya malatih tangan supaya lihai, tapi jua malatih hati supaya yakin bahwa buhannya bisa. Kain sasirangan nang jadi warisan budaya Banjar ngitu, buhannya ulah jadi tas tangan ulahan saurang. Nang kada hanya baisi seni tapi jua harapan. Diadakan ulih Rumah Panyandang Cacat Borneo hasil karja sama, lawan jua mandatangakan buhan kawan tuli wan gangguan jiwa. Buhannya dibawa maayam harapan, kada hanya balajar maulah tas, tapi jua manimbulakan rasa percaya diri nang rancak hilang marga kada dikawani. Di sini buhannya dilajari bahwa sabarataan urang baisi hak gasan balajar, bakarya, wan baisi masa depan surangan. Saban jarum wan benang nang mancucuk kain wan dijahit rapi jadi tanda semangat nang kadada habisnya, bahwa kakurangan kada jadi panghalang gasan tarus bakarya. Habar nang tarakhir ngini, Aisyah lah, mengenai sasirangan mandunia. Pas banar lawan habar nang sabalumnya jua gasan mangawani buhan pian lah. Ini ujarnya sasirangan mulai masuk pasar dunia, kula ai, wah bangga banar kita lah. Bujur. Kita makai sasirangan jua. Kita basasirangan jua, kita kada mungkin kada basasirangan lah mangawani bubuhan pian. Wan jua nang kaya pangrajin ujarnya matan Tanah Laut, Kalimantan Selatan itu dapat permintaan mangirim kain wan pakaian sasirangan kaluar, Aisyah. Wah, luar biasa. Bangga banar kita. Keluar mana kaya itulah, wan gasan apa? Kita itihi gin lah habar nang sauting ini gasan bubuhan pian. Usaha mikro, kecil, wan manangah atau disingkat UMKM nang kulihi hasil bagus matan pameran Borneo ialah pangrajin sasirangan Galina Hewa matan Tanah Laut. Kada alang-alang lagi, usaha ngini bahasil manjual saharga 5 miliar 800 juta matan parusahaan asal Thailand. Hasil jualan nang luar biasa gasan karajinan sasirangan. Ampunnya, Acil Hanik Timur Permata mamadahakan, supaya kawa tambus pasar dunia, ulahan nang dijual musti manampilakan kisah asal aslinya. Hasil ulahan nang tatarusan jua disukai urang banar. Model pakaian hanyar lawan bahan sasirangan supaya labih disukai di Indonesia, malahan dunia jua jadi pahatian Ariana, parancang pakaian dairah. Rina nang mamulai gawiannya sabagai perancang pakaian muslim, wahini balalar ka pakaian sasirangan, marga malihat kasampatan nang bagus. Nang kaya apa maulah pakaian sasirangan nang langkap bamamacam ukuran wan murah. Sasain banyak model nang diulah gasan kain sasirangan, jadi kasampatan sasirangan kawa labih dikenal. Bamamacam model nang ditampaiakan maulah banyak pilihan buhan nang manukar kawa mamilih sasirangan nang disukai. Nah, kula-kula habar banua sabarataan, ngitu pang tadilah habar-habarnya nang samingguan ngini terjadi di banua Kalimantan Selatan. Ada habar mahimungi, Aisyah lah, tapi ada habar nang kada mahimungi jua, tapi mudahan di Ahad minggu depan kaina lah kita kawa mahabarakan nang baik-baik pulang gasan bubuhan pian, nang himung-himung gasan bubuhan pian barataan. Tapi bubuhan pian jangan kemana-mana, amunnya tehnya habis, isi lagi. Amunnya wadainya habis, ambil lagi. Pulang lah. Tapi jangan lawas. Tapi jangan lawas. Tapi jangan lawas. Inggih. Inggih, karena imbah ini kita kehadiran kita kada badua aja imbah ini, Jahai. Ada lagi kena, ada narasumber kita nang mengisahakan mengenai Baayun Maulud. Nah, nang kaya handak kami padahi di awal tadi lah, dasar bujur rami banar, karena kita banyak banar tradisi budaya Kalimantan Selatan nih, kadada habisnya nang kaya itulah. Tapi nang sauting ini handak kita bahas gasan bubuhan pian sabarataan. Jadi jangan kemana-mana, tetap di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babahasa Banjar. Kula-kula habar banua sabarataan masih mangawani kami lah di TVRI Kalimantan Selatan, jangan supan babahasa Banjar. Nah, nang kaya ulun wan Aisyah padahi di awal tadi, kita kedatangan narasumber. Kita ni takanal Kalimantan Selatan banyak lah wan tradisi budayanya. Nah, salah satunya nang handak kita bahas wayah ini itu ngarannya Baayun Maulud. Nah, gasan bubuhan pian nang sudah kada asing lagi, sudah pinandu banar lawan tradisi budaya kita nang sauting ngini lah, nang mana masih rancak jua kita tamui di Kalimantan Selatan, di banua kita jua, kita handak batatakunan nah, nang mana supaya lebih dalam, supaya lebih manganal wan cinta lawan tradisi budaya kita. Kita sudah kehadiran Bapak Zulkifli nang rancak sidin ni membantui penyelenggaraan acara Baayun Maulud. Bujur banar. Selamat Ahad kamarian, Pak Zulkifli, apa habar? Alhamdulillah, bagus. Alhamdulillah, baik, Pak. Ini Pak Zulkifli ini tadi jar Ajijah, bubuhan sidin ni nang membantui nanti. Bujur. Membantui ya kan, kena tuh kan ini anu Jahai, Banjarmasin ini kan ulang tahun. Oh, bujur. Ini kan bulan September. Bulan September. Nah, lawan jua ini bulan Rabiul Awal. Nah, pas banar sakalinya Aisyah lah. Kenapa gerang mun bulan Rabiul Awal tuh, Amun bulan Rabiul Awal, jar urang tuh bulan Maulud. Nah, takanal banar sudah lah. Takanal banar sudah. Pas banar lawan topik kita. Bujur banar, maka sidin ini tahu banar lawan yang namanya Baayun Maulud. Karena sidin ini badiam di parak penyelenggaraan dari Baayun Mauludnya itu. Jadi Baayun Maulud di tahun ini di Kota Banjarmasin jua jadi salah satu masuk dalam list lah. Masuk dalam list perayaan rangkaian HUT dari Banjarmasin. Nah, Baayun Maulud nih, Pak Zulkifli. Tapi kita sebelum pala kita jauh-jauh memandirakan nang kaya apa gerang parayaannya, nang kaya apa gerang penyelenggaraannya, Baayun Mauludnya dulu, Pak ai. Baayun Maulud ini nah, tradisi kalau Pak, tradisi Baayun Maulud nih apa gerang kisahnya? Itu kan biasanya ada harapan untuk anak-anak yang Kalau bahari kan anak-anak, sekarang ada yang orang-orang tuha jua kaitu. Ya, jadi harapan aja agar anak-anak ini yang di Ayun Mulud atau orang tua ini bisa menteladani sifat-sifat Nabi Muhammad Rasulullah SAW. Gitu. Jadi kayak ada keagamaan yang kuat kayak gitu, supaya dia nanti jadi anak yang soleh, bertakwa, berguna untuk masyarakat kayak gitu. Jadi nang kaya apa gerang parancak tuh? Orang tahunya dulu baayun maulud ada ayunan, imbah tuh kekanakannya dibuat di dalam ayunan kan, nang kaya apa nih, Pak? Nang kaya apa? Apa nang tahapan-tahapannya nang kaya itu nang penyelenggaraan? Biasanya kalau wahini kan kepanitiaan yang menggawi kayak gitu, jadi banyak yang ikut, yang umpat kayak gitu. Jadi panitia ini menyiapkan kayak ayunan lawan talinya. Jadi kita sebagai yang umpat ini nanti kena membawa tapih. Tapih itu biasanya hitungan ganjil, biasanya ada tiga, ada tujuh kayak gitu. Oh, nang gasan duduk tuh kah, Pak? Kada, yang gasan diolah ayunannya itu, ampun kita soronganan membawa. Jadi ada tapih bahalai bebinian, biasanya dua, nanti kena di paling bawahnya itu ada kain kuning yang menutupinya itu. Menutupinya itu lah, nang Terus tuh habis itu yang higa-higanya itu kan ada hiasan kayak terbuat dari janur kayak gitu, ada yang bentuk halilipan, ada ketupat tuh, hiih, ada kayak kambang sarai, kiri kanan tuh diandak, dihias, jadi ada kena ada wadai-wadai cucur, ada wadai pisang-pisang mahuli digantung di situ. Hiih, terus sebagian atas tuh ada kekamban bebinian, biasanya diolah kayak segitiga-segitiga itu, tapi warna-warni. Ada hijau, ada kuning, ada habang itu, jadi diikat, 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 jadi membentuk segitiga-segitiga, turun naik, turun naik kayak gitu. Oh, tapi Pak, ujar pian tadi itu ada wawadaian lah, mbah tu jua dihias kambang sarai, wan jua ada motif-motifnya. Nah, itu tuh termasuk syaratnya kah, Pak, atau ada maknanya kah? Haruskah itu tuh wajib kayak itu nah ada di Baayun Maulud tuh atau kayak apa, Pak? Kalaunya syarat kada pang, tapi kan turun temurun dari yang dahulu melihat, mencontoh yang sekarang kayak gitu. Tapi memang kebiasaannya kayak itu. Biasanya kalau wadai-wadai itu fungsinya itu hanya karena bila berakhir acara itu dibagiakan aja, membaca doa selamat, terus dibagikan wadai-wadai tadi, karena dimakan nih kayak gitu. Fungsinya itu aja pang. Jadi itu gasan hiasan, lawan tradisi jar jahai. Tradisi. Ini dijaga kayak itu. Inggih, bujur. Jadi nang urang-urang bahari menggawi ini diumpati jua kayak itu nah lawan nang wayah ini. Lawan pala amun ulun jua melihati nang di tahun-tahun sebelumnya di bulan September jua lah diadaakan, apa namanya, baayun maulud nih. Nya jarnya kada kekanakan aja jar pala nang baayun ngini nih. Nah, ulun penasaran jua, ulun kawa kah jua umpat? Nah, kayaknya Pak, kada lumbus lah. Ini kita datang loh, siapa bujur. Kada lumbus lah ayunannya bila nang tuha tuh, Pak, bebuat. Ini kan ayunannya diolah kuat ya itu. Jadi untuk orang tuha, untuk kekanakan kuat. Tapi karena lagi bahari kan kekanakan aja, wahini kan ada orang tuha yang ada waktunya, ada lebih rezekinya, kayak gitu kan. Soalnya kan butuh ongkos jua nih. Jadi artinya sambil baayun, sambil mendengarkan lantunan maulid, tuh ini kan dibacakan maulid Habsyi, maulid Serapal Anam, itu anu jenis-jenis maulidnya. Terus tuh maulid berjanji. Jadi kan kita waktu baayun tuh meresapi syair-syair, syair itu. Jadi orang tuha dan anak-anak tuh bisa masuk ke memorinya. Jadi diharapkan menjadi anak yang soleh, orang tua yang soleh dan solehah. Masya Allah. Luar biasa banar lah kita nih, dasar bujur Kalimantan Selatan ini terkenal lawan religiusnya nang kaya itulah, insya Allah. Jadi memang Baayun Maulud nih dilantunkan syair-syair maulid kaya itu, Pak lah, sebagai ungkapan tadi rasa syukur wan harapan supaya kawa jadi anak nang soleh-soleha. Bujur banar. Bilanya kuitannya nang bebuat, kuitannya jua. Jadi kuitan nang soleh-soleha. Oh, berarti mun bahari tuh kakanakan aja, tapi mbah sudah seiring berjalannya waktu sampai wayah ini nih kawa jua kita nih bebuat lah, kawa jua, orang tuha-tuha bisa umpat jua kawa berataan. Nang misalnya waktu kakanakan kada kawa aja. Inggih. Jadi pas sudah tuha aja lo. Iya, nah, ada rezekinya. Ada rezekinya kawa umpatan. Oh, jadi sebujurnya harusnya sabarataan urang lah, Pak. Itu kan tradisi ini kan, tradisi ini seberataan urang kaya itu. Umpat mendengarkan tadi pang lantun-lantunan maulid tadi itu. Nang didangari ini hal-hal nang baik kaytu nah, mendangari hal-hal nang baik. Lawan karena di akhir kan ada doa bersama, itu ada alim ulama, tokoh masyarakat, banyak orang yang hadir kan. Insya Allah doanya itu diijabah, dikabulkan. Iya, sampai cepat kabulnya. Amin. Nah, di dapat berkahnya berataan. Dapat berkah berataan, bujur banar. Tapi di tahun ini kalau kita melihati pala di tahun-tahun sebelumnya kan rancak jua diadaakan setiap tahun. Kaytu nah lo, Banjarmasin maadaakan jua dalam rangkaian hari jadi Kota Banjarmasin ngitu. Nah, di tahun ngini kira-kira kena ada berapa ayunan pa nang disiapakan? Yang disiapakan tuh insya Allah kira-kira 150 ayunan. Karena ini kan banyak banar yang handak umpat tuh, tapi ini sudah ditutup. Bah, iya pang. Jadi setiap tahunnya itu kita harus bersedia dulu, ini tahun depan aku handak meumpatakan anakku. Jadi pas ada dibuka langsung daftar gitu, supaya kita tabuat. Gitu. Banyak kisah. Bujur banar, banyak kisah nang kaya kada tabuat tahun ini jar, karena tahun kaina aja jar. Tapi bila kada tabuat tahun ini biasanya tuh kan kita bakumpulan keluarga yang handak baayun maulud tuh. Jadi pas acara bakawinan malam Seninnya tuh hanya diselenggarakan secara kelompok. Misalnya ada lima, di tempat keluarga pengantin malam Senin tuh kan ada lima, misalnya enam, itu diselenggarakan karena terlalu lawas menunggu karena acara kegiatan di tahun yang akan datang kayak gitu biasanya. Jadi baayun maulud itu kan tradisi tadi ya lo, Jah. Jadi kalau tradisinya yang kayak bersama-sama itu di bulan mauludnya. Tapi bilanya handak maadaakan jua biasanya ada pala waktu urang handak bakawinan. Imbah bakawinan hari Minggu kan hari malam Seninnya itu diadakan. Oh, jadi imbah bakawinan. Inggih, tradisinya. Tapi itu kada di bulan Maulid, kada, soalnya kan bakawinan kan setiap bakawinan. Oh, jadi kada mesti bulan Maulid aja, kada mesti Rabiul Awal aja, Pak lah. Tapi memang kalau yang dasar bujur mulai wayah bahari itu harus di 12 Rabiul Awal itu lah, Pak? Iya, harus di Rabiul Awal sekaligus memperingati kan lahirnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi selain 12 Rabiul Awal, tapi di bulan Rabiul Awal aja banyak jua lah, Pak, selain di tanggal 12 itu? Biasanya ya itu yang dari rumah ke rumah tadi yang maadakan, yang habis pengantenan tadi maadakan, maambil anunya situasinya. Jadi kan keluarga ini terkumpul semuaan. Jadi malam Senin diadakan, nah sudah gitu. Bujur banar. Tapi nang raminya aja hai bila baayun maulud ngini. Bagus-bagus banar ayunan urang. Bujur. Amunnya ayunan di rumah nang babaya nang kaya itu aja ya lo lah. Nah, tapi kalau nya baayun maulud ini pasti ja dah bagus-bagus ayunan urang. Nah, itu biasanya apa aja, Pak, nang kan 150 buting lah ayunan. Tapi jar, tapi apakah seberataan itu dapat hiasan-hiasannya kah atau bahias baasa tuh, Pak? Biasanya tuh direkomendasikan atau dipadahi oleh panitia, pian beolah ke wadah si anu, ke wadah si anu. Jadi minta olahakan, minta gawiakan, minta hiasiakan ayunannya itu. Jadi banyak yang itunya yang menggawi di sana daerah Kuin tuh yang sudah biasa tegawi, jadi dipadahi ke situ. Ke wadah acil anu, amang anu, biasanya kan kayak itulah. Oh, jadi pihak penyelenggara ini menyiapakan talinya lawan ayunannya pala. Tapi kita membawa jua tadi pala, membawa tapih bahalai sorang. Tapih bahalai sorang tadi yang wadai-wadai cucur, wadai cincin itu kita. Kada jua, asal bisa dimakan kena pas akhir acara itu. Seapa adanya membawa. Kan gasan dimakan sorang jua. Segurupan tuh nah dimakan, ya segerombolan tuh. Oh, jadi nah kayak itu lah. Pian suah lah maumpati acaranya, Aisyah? Rancak malihat ja. Rancak malihat pang lah kita lah di Masjid Sultan Suriansyah tuh lah. Tapi anggapannya sabujur sakampungan sidin ini, buhan Kuin situ lah, kawa menggawi berataan anggapannya kayak itu lah, Pak? Iya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Rancak menyelenggarakan jua. Nah, tapi kita babulik pulang lawan penyelenggaraan dari tradisi budaya baayun maulud ngini, Pak. Kayapa ja gerang tahapan-tahapan mulai awalnya tuh disuruh baapa dulu sampai kaina ke tahap baayun maulud, mbah tu mbah baayun mauludnya tuh apa pulang nang digawi kaya itu nah, Pak? Biasanya ada pembukaan jua kan nih, kayak ada acara pembukaan di pendopo Masjid Sultan Suriansah itu. Jadi ada ulama di situ, ada tokoh-tokoh masyarakat, ada undangan. Jadi ada acara bebawaan acara jua, kayak acara sambutan dari panitia, terus itu pengajian ayat suci Al-Quran, hanya pembacaan yang Maulid Serapal Anam, Berjanji, Maulid Habsyi. Nah, pas pembacaan itu tuh yang umpat di baayun tadi dibuat. Oh, jadi diayun, pas rahatan lagi membaca maulud ngitu, Pak lah. Nang babuat. Babuat, nang umpat sambil tadi. Basyair jua kaitu lah, Pak. Kekanakan urang tuha yang umpat babuat ke ayunan tuh. Jadi sambil nah diayun, sambil dilantunkan syair-syair tadi di pendopo tadi kan, anu letaknya tuh apa, tempatnya tuh kada jauh dari lokasi ayunannya. Ayunannya gitu. Jadi ada nang taguring-guring, kekanakan. Itu salawas apa, Pak? Mun babuat tuh apa asal tabuat aja kah atau harus ada sampai syair yang mana? Kada jua, bila asal babuat aja, tapi amun kawa sepanjangan dibacakan syair-syair maulid tadi pang. Habis itu kan habis kita hanya acara doa. Hanya selamatan, hanya dimakani tadi nang wadai-wadai nang begantung-gantung tadi. Mantap. Jadi apa namanya, nang babuat tadi lah saikung ayunan saikung pala. Saikung. Saikung ayunan. Kada mau pang saikung ayunan, betiga aja. Karena kehabisan ayunannya. Kuitannya lah babuat lah kekanakannya. Amun kekanakan babuat berarti kuitannya nang maayunakan. Ada di higa-higanya tuh nah, begurumbung. Inggih. Jadi ini kena tempatnya tuh, wadah penyelenggaraannya di mana, Pak? Di Masjid Sultan Suriansah di halaman, di halaman. Kiri kanannya tuh. Kayak tahun semalam jua, Pak. Gitu. Oh, berarti dasar bujur rami banar tuh kaina rangkaian acaranya, Aisyah lah. Tapi pian ni berarti lagi menyiapakan, Pak lah. Ini kan rahatan parak harinya nang kaya itu. Pabila jar jah? Amunnya di Kota Banjarmasin 8 September bujur. Iya, iya, tanggal 8 September. Tanggal 8 September, kula-kula. Semalam ulun anu menghubungi panitia sudah tutup pendaftarannya. Oh, habis sudah aja. Sudah membludak banar. Jadi pian mun handak umpat kena tahun dudi ai. Tahun dudi ai lah. Kita maitihi mulai TVRI aja. Kena kita mahabarakan gasan bubuhan pian pulang. Bujur banar, 150 ayunan. Inggih, tadi sudah full, kada kawa lagi babuat ja. Sudah full banar. Berarti tuh ada antara pemerintah jua, Pak lah. Iya. Manuyakan. Bekerja sama. Bekerja sama. Oh, inggih. Wan ini acara tahunan jua lah, Pak? Tahunan, setiap tahun. Oke. Nang lainan lawan tahun sebelumnya apa nih, Pak, nang balain? Sama aja pang, tapi anggotanya ini bebanyak-bebanyak nah, umpat nih. Tapi amun tiap tahun tuh berapa, Pak, biasanya? Maksudnya yang nang umpat, inggih, amun bebanyak tarus. Jadi biasanya kan semalam ada di 100, ini dinaikakan lagi 150, mungkin tahun depan dinaikkan lagi. Tapi kita melihat lokasinya, lokasi tempat beolah ayunannya itu. Oke. Jadi banyak, apa namanya, banyak nang anu urang ya lo. Bujur. Banyak nang handak umpat. Nah, oke. Jadi kita nih, Jah, masih banyak lagi nang handak kita bahas lagi ya lo, Jah. Bujur. Baayun maulud, tapi sayangnya buhan kita badua nih kada kawa lagi umpat. Tapi bubuhan pian nang sudah terdaftar umpat, nah, umpat kena ya lo, Jah. Tapi kita masih lawan Pak Julkipli jua di sini. Tetaplah bersama dengan kami di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babahasa Banjar. Nah, kula-kula barataan masih lawan bubuhan kami di sini. Ada Aisyah, ada Ajijah, lawan ada Pak Julkifli di sini. Masih membahas mengenai baayun maulud. Nah, tadi banyak kisah kita, Pak lah, baayun maulud ini nih supaya tadi dahulu tuh kan banyak gasan kakanakan. Bujur. Supaya dadangaran kakanakan nih bagus-bagus, diayunakan kuitannya, doa-doa dipanjatakan nang kaya itu nah lo. Tapi ada nang lain daripada nang lain. Kalau baayun maulud, nah, amun baayun kan baayun biasa aja ya lo. Gasan kakanakan guring baayun jua. Baayun di rumah baayunan jua. Baayunan jua namanya. Tapi baayun maulud ngini ada hiasan-hiasannya, Jah. Inggih. Nah, nang ini yang jadi babungas-bungas banar rancak tuh ayunannya. Bujur itu. Sampai nang kaya jadi mewah banar nang kaya itulah, Aisyah lah. Nah, tadi nang kaya apa nih Pak Zulkifli? Itu kan di higa-higanya tadi pina ada jua menyambat ada janur-janur. Imbah itu ada digantungi jua wadaian. Banjar. Lawan ada kakamban-kakamban. Lawan jua jar pian tadi ayunannya balapis-lapis jar. Nah, Bu, kawa kah dikisahakan janur tuh gasan apa kaya itu? Maksud dari hiasan-hiasannya nang kaya itu, Aisyah lah. Jadi kita mulai dari tapih-tapih tadi dulu lah, tapih-tapih acil itu kan dibentuk anu berangkap-rangkap, biasanya ada ganjil, biasanya ada tiga, ada tujuh, kaya itu tuh. Tabal berarti pala ayunannya, inggih. Sekahandak si nang umpat nih biasanya itu, tapi tapih itu kan biasanya menggambarkan bahwa kalau alam ini kan ada berlapis-lapis gitu. Ada pemikiran, ada yang pikiran sampai, ada kada kan gitu, kaya itu tuh. Nah, habis itu ada janur-janur pun terbuat dari apa itu namanya, daun nyiur. Nah, kalau daun nyiur ini kan dari akar sampai ujungnya itu berfungsi seberataan. Jadi dengan itu anak-anak atau orang tuha yang umpat tuh melihat tuh kita insya Allah kena akan berfungsi sebagai alam kaya gitu, berbakti, berguna bagi masyarakat sekitarnya kaya gitu. Nah, kalau wadai-wadai itu kan bertandakan kemakmuran kaya gitu. Kemakmuran, jadi karena kita bisa menyiapkan wadai cucur, ada apam tadi, segala macam tuh kita makmur, kita bisa berbagi lagi, bisa bermanfaat, memakani rombongan-kerombongan yang hadir tadi. Jadi kaya itu. Anu. Amun nang kakambannya tadi, Pak. Kalau kakamban itu biasanya ada yang memadahakan itu kaya warna-warni alam kaya gitu. Jadi supaya ceria, supaya kada kadap, supaya cerah kaya itu. Jadi kan kita melihat warna-warni kerudung tadi ada hijau, ada kuning tuh, kaya kita tuh kaya wah, kaya panjang jadi nyaman dilihat, nyaman dilihat kaya itu. Nah, biasanya kaya itu. Oh, jadi dasar bujur hiasan-hiasan yang ini gasan maulah warna-warna jua kaya itulah. Apalagi tadi berdampingan terus kita mengenai alam, kita menyatu, kita kawa mambumi tarus kaya itulah, bermanfaat. Lawan nyiur tadi luar biasa jua ja, jarnya pohon nyiur tuh berataan tuh bermanfaat supaya kita nih hidup jua bisa bermanfaat. Bujur banar. Nah, Pak Zulkifli, pian kan jua sebagai penyelenggara kaya itulah, rancak banar lah, Pak, berarti sudah membantui kaya itu, membantui panitia jua penyelenggaraan Baayun Maulud ngini lah. Sudah mulai lawas lah, Pak, pian mulai anum kah atau sudah menggawi nang kaya ini nih? Mulai lawas pang, tapi kami kan asalnya kada parak situ. Jadi sekitar 10 tahun yang parak situ tuh. Jadi diumpatakan oleh kepanitiaan itu. Jadi nang parak-parak nih dilibatkan, diumpatakan dalam acara itu. Bujur. Jadi pian 10 tahun sudah pala kurang lebih menggawi Baayun Maulud ini, Pak. Menurut pandangan pian, apakah masyarakat Banjar nih sudah semakin sadar, Pak, lawan budaya, adanya budaya Baayun Maulud ini tiap tahunnya, apakah menurut pian makin berkurang nih, Pak, lawan seiring berkembangnya zaman kita nih? Semakin sadar pang, soalnya kan inya umpat tuh dalam bentuk kesyukuran rezeki jua. Jadi banyak rezeki, ada waktu, panjang umur, jadi umpat kaya gitu. Nah, jadi dilihat dari anggotanya jua bertambah banyak, bertambah banyak. Bertambah, bertambah, apalagi tiap tahunnya lah. Itu kan sudah dikurangi lawan orang yang menyelenggarakan anu malam Senin tadi, yang masing-masing tadi yang sudah kada bisa umpat di situ, jadi menyelenggarakan sendiri. Maulah acara. Itu jaka dihitung-hitung lebih banyak lagi kan gitu anunya. Lawan jai kalau Baayun Maulud ini kan tadi lah sebuah tradisi budaya yang ibaratnya buhan kita nih janang bisian. Jadi rancak tuh orang-orang di luar, orang-orang di luar dari Banjar nih datangan ke sini, handak melihat, handak baumpat jua babuat. Nah, nang kaya itu ya lo. Tapi ini gasan Pak Zulkifli, nang kaya apa pian melihat ngini, Pak? Jar pian kan semakin babanyak orangnya. Jadi kan semakin sadar jua. Nah, nang kaya apa, nang kaya kami-kami nih, nang anum-anum nih, kawa menjaga tradisi dan juga budaya ini supaya kaya kada hilang nang kaya itu nah. Jadi kan tujuan panitia menggawi ini nih melihatakan secara nyata lawan generasi-generasi ini, oh inilah Baayun Maulud. Jadi inya melihat secara nyata di depan mata. Jadi bisa mengembangkan, bisa menggawi kena gasan keturunan-keturunannya. Jadi kada hilang istilahnya kita kan, nyata banar di depan mata kaya itu. Bukan sekedar dongeng, cerita-cerita, bukan kaya gitu. Jadi peran-peran kita nih ya, insya Allah minimal banar tahu dulu kaya itu, Pak lah, atau maumpati munnya Pak Zulkifli ini atau banyak rangkaian-rangkaian, apalagi HUT di Kota Banjarmasin jua kaina lah. Kawa kita sama-sama tahu tentang budaya baayun maulud. Nah, imbah itu pulang, amun baisi anak kan atau kita seorang nggak tahu kaina lah. Babuat langsung. Inggih, atau nang kena bekawinan kah? Inggih. Jadi sudah siap nih pinanya amunnya bubuhan pian nang sudah terdaftar 150 ikung, ya lo tadi 150 ikung nang sudah terdaftar gasan umpat baayun maulud di Masjid Sultan Suriansyah. Isuk berarti ini hari Ahad sudah, isuk sudah besiap banar nih rupanya. Besiap banar pinanya lah, kita kaina maitihi, Aisyah. Bujur banar, jua maitihi. Perkembangan kaya apa. Tapi menurut pian jua napa tantangannya sejauh ini pian menyelenggarakan, apakah ada kurang perhatian atau kurang bantuan atau kaya apa, apa tantangan-tantangan yang selama ini mungkin selalu jadi pertanyaan kaya itu napa gasan bubuhan panitia penyelenggara ini? Tapi itu kalau panitia itu kan harus merekrut dulu masyarakat sekitarnya. Jadi sebarat apapun gawian itu tegawi dengan ringan. Jadi ulun rasa untuk acara ini tuh kadada tantangan atau kadada apa-apanya karena memang sudah bahu membahu lah masyarakat Kuin Utara itu. Yang dekat-dekat kan dirangkul, ayo ikut bantui ini, bantu itu, sehingga insya Allah acara itu berjalan dengan baik, lancar, tapi kadada jua pang sebuah acara itu sempurna. Kalau memang kita hendak mengorek kekurangannya, ya kadada sebuah acara itu sempurna. Tapi alhamdulillah aman aja. Aman aja sejauh ini lah, insya Allah. Tadi penting banar jar sidin, munnya gawian tuh barat, gawian tuh gonol, tapi amunnya dikerjaakan bersama-sama, ya lo, berataan bahu membahu lah, jadi ringan lah pekerjaan tersebut. Inggih, amun ujar urang Banjar tuh gawi sabumi, gawi manuntung kaya itu pala. Inggih. Jadi banyak banar berarti peran sidin ini jua sebagai panitia penyelenggara kegiatan Baayun Maulud tiap tahunnya jua lah, apalagi rancak dilaksanakan di bulan Rabiul Awal, di tanggal 12 Rabiul Awal, apalagi isuk 8 September jua lah, insya Allah, untuk rangkaian hari jadi Kota Banjarmasin, kula-kula sabarataan, mudahan kawa tarus kita nih umpat melestariakan wan menjaga wan mengenalakan tradisi budaya Kalimantan Selatan. Bujur banar. Nang isuk handak baayun maulud, mudahan lancar barataan ya lo. Amin. Lawan jua kena jadi tradisi yang bisa terus dilestarikan. Bujur. Nah, terakhir mungkin Pak Zulkifli, harapan pian apa sebagai penyelenggara jua panitia, kaya itulah nang rancak membantui tiap tahunnya, mungkin handak disampaiakan lawan kula-kula berbanua sabarataan nang menonton di rumah kaya itu, Pak. Jadi harapannya anu, semoga acara ini berjalan dengan baik, kita bisa bahu membahu mempererat persatuan dan itu artinya gotong royong, kita merekrut orang-orang untuk bisa bekerja sama dengan baik. Yang jelas biasanya di akhir acara itu disampaikan semoga berkah, semoga apa doanya dikabulkan, dan kalau datang bersih, bulik harus barasih. Nah, datang barasih, bulik biasanya itu. Barasih jua. Terima kasih Pak Zulkifli sudah datang ke sini mengisahakan kita tradisi supaya jua kita-kita ini nang anum-anum supaya tahu kaya itu nah lo, kada mahilangakan tradisi tadi jar sidin, kada dongeng aja ngini, ada di hadapan mata. Ada, dasar bujur ada kaya itulah. Mudahan lancar jua. Pian sabulan ini pinanya haur banar, haur banar maurusi Baayun Maulud lah. Mudahan sehatan jua pian. Makasih banar nih sudah mau berbagi kisahnya wan jua selalu turun ke lapangan melestariakan tradisi budaya kita kaya itu, insya Allah. Nah, kula-kula berbanua sabarataan, kada kerasaan kita sudah di akhir-akhir mangawani bubuhan pian lah, gasan buhan pian sabarataan makasih jua sudah mangawani ulun wan Aisyah jua di Habar Banua episode nang ini. Jangan kada ingat masih ada minggu depan setiap jam 5 sore. Nah, intinya tetap kawani kami tarus di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babahasa Banjar.